Ratusan pesepeda lipat dari berbagai daerah di Indonesia memadati halaman Balai Kota Banjarmasin untuk mengikuti kegiatan Jambro Sepeda Lipat Nasional ke-14 tahun 2025, baisukan Sabtu 18 Oktober 2025. Kegiatan berskala nasional nang diinisiasi oleh Indonesia Folding Bike ini dibuka secara resmi oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin. Ratusan pesepeda lipat dari berbagai daerah di Indonesia memadati halaman Balai Kota Banjarmasin untuk mengikuti kegiatan Jambore Sepeda Lipat Nasional atau Jamselinas ke-14 tahun 2025, baisukan Sabtu 18 Oktober 2025. Kegiatan berskala nasional nang diinisiasi oleh Indonesia Folding Bike ini dibuka secara resmi oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin Haja Nanda, didampingi Sekretaris Daerah Banjarmasin, dengan tujuan menjadi wadah besar bagi komunitas pesepeda lipat di seluruh daerah di Indonesia, khususnya Banjarmasin. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, Jamselinas ke-14 kada hanya menjadi ajang silaturahmi antar pesepeda, tetapi jua bertujuan mensosialisasikan gaya hidup sehat melalui penggunaan sepeda sebagai alat transportasi ramah lingkungan, sekaligus mendukung sektor pariwisata wan ekonomi kreatif di Banjarmasin. Kegiatan Jamselinas nang dipusatkan di Banjarmasin ini diikuti sekitar 800 peserta nang tergabung dari berbagai komunitas pesepeda lipat di seluruh Indonesia. Para peserta diajak menikmati pesona Banjarmasin melalui rute santai sejauh 21 kilometer, menelusuri kawasan ikon kota wan tepian Sungai Martapura. Menurut Ihsan Budiman, banyak peserta mengaku terkesan dengan keunikan Banjarmasin sebagai kota berbasis sungai nang menawarkan pengalaman berbeda dibanding daerah lain. Kita melaksanakan kegiatan Jambore Sepeda Lipat Nasional yang ke-14 tahun 2025. Kita patut berbangga ditunjuk menjadi tuan rumah penyelenggaraan ini, dan Jamselinas ini sebuah jejaring sepeda lipat ya nasional, di mana di sini terlihat yang hadir di sini hampir seluruh wilayah di Indonesia. Mulai dari Merauke tadi ada, sampai dari Sumatera ada beberapa, ada dari Riau, ada dari apa namanya, Medan juga. Nah, kemudian dari Jawa dan segala macamnya. Jadi jumlahnya tadi diikuti hampir 800 orang, 800 peserta. Nah, kemudian nanti sajian rute itu lebih rute santai keliling kota Banjarmasin, jarak tempuh kurang lebih sekitar 21 kilometer. Nanti kita sajikan apa namanya, siring sungai, kita sajikan jembatan-jembatan kita, karena kita tidak punya tanjakan, tanjakan kita jembatan, maka itu yang kita sajikan. Mudah-mudahan ini berkesan bagi seluruh peserta, dan tadi kemarin juga ada sudah apa namanya, respon dari pak peserta bahwa Banjarmasin ini daerah yang menarik, daerah yang unik katanya, karena lain dari yang lain. Kalau di daerah lain disajikan gunung, kemudian apa namanya, wilayah-wilayah lainnya, kita wilayah yang anti mainstream itu sungai. Nah, ini yang mungkin mudah-mudahan ini menarik bagi para tamu.